بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بفضله العميم، إذ من علينا بمحمد أفضل الخلق فهدانا إلى الدين الحق والصراط المستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم الحليم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الذي خص بالخلق العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الذين فازوا منه بالحظ العظيم. أما بعد، الحمد لله. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita pada masjid yang mulia ini dengan maksud dan tujuan pada hari ini kita berhadir di salah satu taman daripada taman-taman surga yang Allah letakkan ada di muka bumi, yakni hilaqul dzikir, halaqah zikir yang di dalamnya ada amaliyah dan pembahasan ilmu. Kita bermaksud hadir ada di tempat ini insyaallah untuk memulai kajian rutinan bulanan kita yang insyaallah setiap bulan kita akan melakukan pengajian ada di tempat ini dengan waktu yang sama, insyaallah di waktu siang setiap Selasa hari siang saban bulan tanggalnya kena ada aja menyusul. Nah, kayak apa aturannya tuh dari panitia ada aja pengumumannya kena. Nah, cuma insyaallah kita rutinkan saban siang Selasa yaitu saban bulan. Insyaallah di dalam rutinan bulanan kita ini kita akan membaca kitab yang berbahasa Melayu. Supaya artinya bagi yang ingin menjaga pelajarannya memakai kitab bisa membacanya dengan mudah. Kalau ingin mutalaah mau ulang-ulang kembali pelajaran di rumah bisa dengan mudah. Kitab yang akan kita pelajari berjudul Uqubatu Ahlil Kabair Fid Dunya Wal Yaumil Akhir. Isinya yaitu mengenai pembahasan tentang dosa-dosa dan akibat dosa itu di dunia maupun di akhirat. Ini penting, salah satu penting kita pelajari untuk menyadarkan diri kita akan pentingnya menjauhi maksiat-maksiat yang telah dilarang oleh Allah Ta'ala untuk mengerjanya tersebut. Alhamdulillah telah selesai kitab yang membahas tentang dosa dan akibatnya di dunia dan di akhirat, ujar si penulis nih. Setelah kita mengetahui ancaman itu, mudah-mudahan hati kita takut untuk mengerjakan dosa-dosa itu, dan mudah-mudahan kita semakin mendekatkan diri kepadanya sehingga kita dicintai Allah, Rasulnya dan seluruh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dimasukkannya ke dalam surganya, amin ya mujibas sa'ilin. Aslul maksiyati wa ta'ati, asal atau dasar maksiat dan ketaatan. Qala al-faqihu yuqalu aslu ta'ati thalathatu asya, al-khawfu wal-raja'u wal-hubbu. Fa'alamatul khawfi tarkul maharimi, wa alamatul rajai ar-raghbatu fit ta'ati, wa alamatul hubbi asy-syauqu wal inabatu. Wa aslul ma'siyati thalathatu asya'a, al-kibru wal hirsu wal hasadu. Fa ammal kibru faqad dhahara min iblisa haitsu umira bis sujudi fastakbara hatta sara mal'unan. Wa ammal hirsu faqad dhahara ala Adam alaihi salam haitsu tanawula minasy syajarati likai yakhluda fil jannati fa ukhraja minha. Wa ammal hasadu faqad dhahara ala bani Adam Qabil
faqatala akhahu hatta udkhilan nar. Falwajibu ala kulli ahadin ay yajtanibal ma'asiya wa yajtahida fit ta'ati wa yukhlisa fi ta'atihi liwajhillahi ta'ala. Artinya telah dikatakan bahwa asal-asal maksiat itu ada tiga. Oh bukan, asal taat itu ada tiga. Asal ketaatan itu ada tiga. Aslut ta'ati salah satu asya. Asal ketaatan itu ada tiga. Satu, takut kepada Allah. Itu asalnya orang berbuat taat itu lantaran takutan lawan Tuhan. Karena inya takut lawan Tuhan, akhirnya inya paasian lalu menggawi perintah sidin. Takut kepada Allah balain lawan takutan lawan makhluk. Amun takutan lawan Allah inya beparak. Amun takutan lawan makhluk pasti berjauh. Pian takutan wan tadung murah beparak ke berjauh kah? Tadung murah nih melarak dah nak nyambur seorang. Itu siap tadung murah nih menyambur bawisa. Takutan kita wan tadung murah pasti berjauh. Tapi kalau orang takutan lawan Allah itu pasti beparak. Aku takutan nah dimurkai sidin. Aku takutan nah laku diturunkan bala oleh sidin. Mau kada mau kita mahamba lawan sidin. Paasian lawan sidin. Nah itu buah daripada inya takutan lawan Allah, akhirnya jadi satu ketaatan, mau menggawi ketaatan. Nah itu dasarnya taat itu takut kepada Allah. Yang kedua kata beliau, dasarnya taat itu karena khauf, roja, mengharap kepada Allah. Kenapa orang ini maka hakun menggawi taat? Karena ada harapan. Harapannya apa? Supaya selamat di akhirat, supaya selamat di dunia, supaya karena di akhirat diberi Tuhan surga. Nah ini bagian daripada harapan. Ikhlas lah guru aja beribadat berharap surga tuh ikhlas saja. Nang kada ikhlas itu beribadat karena mintuha, beribadat lantaran manusia. Nah itu ada ikhlas sarannya. Amunnya ibadat itu ditujukan karena memang dasarnya orang paasian itu diunjuki surga. Lalu inya nih beribadat supaya masuk surga, ada apa-apa? Biasa aja gitu. Nah, biasa aja itu. Nah, kan ikhlas itu tingkatannya macam-macam. Nah, kena ada aja toh dibahas mungkin. Kada kawa bang ikhlas kita nih kayak para nabi, kayak para wali, mungkin kada kawa kita karena kita orang awam. Jadi ikhlasnya kita nih ya pasti ada kekurangannya. Nah yang ketiga, dasar ketaatan itu al-hubbu, karena ada cinta. Orang ini ada cinta dalam hatinya kepada Allah, akhirnya inya mau maasi perintah Tuhan. Karena diantara ciri orang cinta itu pasti ia memilih perkataan kekasihnya dibanding perkataan orang lain. Disebut dalam kitab Nasaihul Ibad, diantara ciri orang cinta itu ayyakhtara kalama habibihi ala kalami ghairih. Ia lebih memilih mengutamakan pandir kekasihnya dibanding pandir orang lain. Kalau inya cinta lawan Allah, maka inya lebih memilih perintah Allah dibanding perintah yang lain. Ujar hatinya kadosah gin bejakat, ikam lapah becari. Bejakat menyamani orang bener awak lapah becari, timbul diberiakan cuma-cuma ketiadaan. Ujar hatinya nih, tapi inya sadar dalam hati jakat ini perintah Tuhan. Amun inya bujur-bujur cinta lawan Tuhan, pasti bejakat. Pasti bejakat, kada peduli janya aku biar aku lapah, mendasar jatah orang miskin ku keluarkan. Itu karena inya dalam hatinya ada cinta. Nah ini dasar orang menggawi taat itu ada tiga: takutan lawan Tuhan, berharap lawan Tuhan, cinta lawan Tuhan. Karena ada tiga ini lalu mau menggawi taat. Nah nang tiga ini modelnya apa ya, nang menunjul mulai dalam. Nang tiga ini mesinnya, lalu awak kita nih bergerak. Karena ada tiga ini awak kita bergerak untuk mengerjakan ketaatan.
Maka tanda takut adalah meninggalkan yang diharamkan Allah. Tandanya orang dalam hatinya ada takutan, apa yang diharamkan oleh Allah itu ditinggalkannya. Karenanya takutan lawan Tuhan. Jar Allah Ta'ala, jangan makan riba. Bila orang menggawi riba jadi musuhku. Takutan nih ya. Karena dalam hatinya ada rasa takut, maka otomatis kemaksiatan berbentuk riba tadi ditinggalkannya. Karena dasarnya takutan. Dan tanda mengharap gemar ibadat. Orang di dalam hati ada harapan, berharap ini, berharap itu lawan Tuhan. Tanda inya berharap, cangkal beribadat. Itu nambujur berharap tak. Jangan mengharap wara. Aku mengharap aja Tuhan masukkan aku ke surga. Tapi sembahyang kada, puasa kada, anepe, kawan kita. Tuh harapannya harapan palsu ngarannya itu. Berharaplah jurang ikam salamat di akhirat, berharap benar aku aja. Berharaplah jurang ikam sasorga lawan Nabi Muhammad, berharap benar, tapi orangnya berenai. Beribadat kada mau, menggawi kebaikan yang lain-lain kada mau, baca salawat kulir, saraba kulir, harapannya tinggi, tapi gawinya kada ada. Nah itu luput ngarannya, luput berharapnya. Itu sama elan mahayal, ngalah tulul amal jadinya mahayal. Aku nih mahayal masuk surga sakamar lawan Nabi, tapi bang gawian kadang bedai. Nah itu ngarannya tulul amal, mahayal. Orang bilanya harapan, harapan itu diiringi dengan gawian. Berharap hendak masuk surga, gawian disesuaikan. Kayak itu nggak ada sesuai. Lalu harapan tinggi banget hendak masuk surga Firdaus, tapi guring melandau jam 9 nyer bangun hendak masuk surga Firdaus sidin. Dan tanda cinta, rindu dan kembali kepada Allah. Nah bila dalam hati orang ini ada cinta, maka tandanya itu rindu, rindu lawan Tuhan dan mau kembali kepada Tuhan. Itu orang cinta. Bisa aja bang ngarannya hamba nih, ngaran manusia biasa nih, bisa talimbah ke perbuatan maksiat, bahno layau kita nih bebulik pulang. Nah orang cinta lawan Tuhan tuh kayak itu, sadar ada beisi Tuhan, sadar ada beisi Allah yang maha pengampun. Talimbah kita kepada maksiat, bebulik pulang, jatuh pulang kepada kejahatan, bertobat pulang. Kayak itu bang rumusnya manusia nih. Tuhok de guru jamaah rite tatap jua tak gugur pulang ke maksiat, bebulik. Jangan berdiam. Ni mbah tacabur berenai, mbah tacabur di got nang licak nang riget berenai, biar amja aku belicak bau umuran. Makinnya seumuran ke itu kisahnya. Coba pian naik imbah tacabur kalicak naik berasihi. Kaina sudah jua maliong-liong jalan tacabur pulang berasihi pulang. Kayak itu manusia kayak kita nih memang kayak itu. Dan Allah Ta'ala tuh paham benar lawan keadaan manusia. Sampai Nabi kita memberikan kabar kegembiraan, at-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah. Orang nang tobat bujur-bujur kepada Allah kayak orang nang kada berdosa. Imbahnya bertobat, beditahaninya dirinya nih supaya kada bebulik lagi, ternyata jatuh lagi bebulik pulang. Allah Ta'ala narima aja. Makanya jar almarhum Habib Munzir bin Fuad al-Musawa, jangan engkau bosan bertaubat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Itu kata-kata Sidin. Jangan pernah engkau bosan bertaubat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Kalau pian maham bahasanya. Jangan bemandak bertobat terus. Bila tak gugur kepada maksiat kembali lagi, bila tak gugur kembali lagi, sampai kita nih ada titiknya dulak menggawi maksiat toh. Contoh nah, orang nih saban malam menjeblai gawian. Contoh, pokoknya warung jablay di mana aja hafal. Siapa ngaran biniannya di warung itu hafal.
Ne di warung parak sini bertiga biniannya 6 bungas. Nana, Nina, Nane. Jarnya nih hafal. Tuh di warung sebelah sana tuh nang paling bungas berdua. Cici lawan Cica. Itu nang di warung sebelah sana tuh itu nang paling bungas. Seikungannya di antara sabarataan warung menurut aku itu nang paling bungas. Mana orangnya putih, awak ma'arab, hidung luar biasa mancung, bibir tipis, dagu bagai lebah bergantung, rambutnya pirang, mbah itu muha memberi kapingin, udahnya burit nang kayak gadur gendalnya, lengkap. Habis saya disambatinya, ini yang paling top jablainya. Pokoknya ini aku larang gin mengopi di situ, sanggup. Siapa jurang ngarannya? Nah, siapa leh? Mencontohkan, aku pina sama ngaran orang habis am. Siapa leh? Anu Livina ngarannya. Wah, Livina misalnya ngarannya. Tuh di warung anu tubuhnya hafal karena saben malam inya ni menjablay. Tapi mun Tuhan baka hendak inya ni kaina tobat, ada masanya inya dulak kada hendak lagi menjablay. Ada. Nah pas inya dulak itu di situ saatnya tobat nasuha itu berlaku kena lawan inya. Asalnya inya ni hendak kayak betobat. Tobat imbah menjablay bulik ke rumah menyasal betobat malam isuk boy kawan menjablay pulang, tobat lagi menjablay pulang, tobat lagi menjablay pulang. Jangan bosan bertaubat jar Habib Muntir sampai engkau bosan melakukan maksiat. Pas kena waktunya inya didulak bermaksiat 10 dihadapakan orang pelacur bati lanjang bulat di hadapan inya, iya kada beliur inya dulak dah. Nah jurang ikam saben malam rajin main bibinian nina gratis 10 dari 10 negara kami ambil, kami hadapkan lawan ikam, ya Amerika, ya Italia, ya Brazil, ya Prancis, ya Inggris, nah 5 dah, ya Thailand, ya Myanmar, ya Vietnam, napa-napa lagi. Habis 10 negara diambil dihadapkan kayaknya bati lanjang kada jadinya muar dah mau dah. Nah ketika itu terjadi kepada hatinya, saat itulah ia pasti kembali kepada Allah dalam keadaan bujur-bujur kembali. Saat inya bujur-bujur kembali, kada mustahil orang nang bahari ahli maksiat kemudian diangkat Tuhan jadi wali. Kada mustahil. Makanya pian melihat orang ahli maksiat itu jangan menganggap mereka hina. Jangan menganggap mereka kita lebih mulia daripada mereka. Belum tentu. Orang ahli maksiat mau inya bertobat bisa naik pangkatnya melebihi daripada kita. Makanya bila tatkala melihat orang berbuat maksiat, doakan mudahan inya dapat hidayah. Kayak itu doakan. Mun pian kawan merubah, rubah. Kawan jangan lagi menjablay lah. Kamu kenapa gerang tujuannya menjablay itu? Kamu kenapa? Kamu hendak kawin kah? Nah aku mau hutangi. Nak kawin? Kayak apa aja mun mau hutangi jinya kayak apa aja aku bayari. Mai ikam menjablay saben malam hakon habis 1 juta. Demah deh bayar hutang sebulan sekali mun aku udah sanggup. Nyaman ikam babini nah halal. Mun kawa kita memadahi menobatkan inya syukur. Mun kadawani memadahi nang paling lamah cara kita merubah kemaksiatan didoakan. Doakan mudahan inya bertobat. Mudahan nang sawarungan ini jadi wali berataan. Doakan. Kada mustahil. Nah makanya jangan sekali-kali memandang orang dengan pandangan kehinaan. Jangan sekali-kali. Ada kena masanya orang tuh dulak bermaksiat, ada pian. Ada juran tau kita rancak mana mui nang kakak itu tak rancak mana mui. Ada binian pelacur saben hari melacur juga biannya. Open BO apa tuh kepanjangannya BO tak booking apa tak order booking order. Si bibin ini wanita panggilan, bila di telepon datang, tapi suatu saat Allah berikan inya dulak kepada kemaksiatan itu. Akhirnya inya bertobat. Ketika awal inya bertobat itu lantaran inya kenal dengan ustadz. Ustadz ini baik melayani inya. Awal-awalnya ya salah sasaran. Awal-awalnya tuh gitu. Nang manilpon
orang nang besubalahan lawan ustad. Harau tak masuk ke kamar ustad. Akhirnya bibin ini sudah lawas, menggawe open BO ini sudah lawas. Dipandiri oleh ustad tadi. Benarkah mas yang tadi nelpon saya? Oh maaf mbak, saya nggak pernah nelpon mbak. Enggak, tapi katanya di hotel sini. Iya mungkin di hotel sini, tapi kamarnya salah mbak. Tapi sudah tak masuk ke kamar ustad nih kayak apa? Udah tak masuk. Akhirnya bepandiran. Ternyata bibini ini mau nerima, dan inya curhat. Saat melihat wajah ustad tersebut, melihat pembawaan ustad tersebut, si bibini ini merasa tenang, merasa nyaman. Akhirnya ia mengatakan, biarlah yang nelpon tadi kada usah dilayani, aku sudah nyaman berdiam di kamar sini. Jadi pang je ustad kayak apa ini? Mun nyaman di sini mah apa? Kada aku je ustad maaf aja, aku kedua nih nak kayak ini nek kedua nih. Jar bibini tadi kada ulun, artinya masuk ke sini bukan hendak menggoda-goda pian, tapi bolehkah ulun bapandir, ulun hendak mencurahkan isi hati ulun yang selama ini mengganjal. Ulun rasa pian adalah orang yang tepat untuk ulun meluapkan isi hati ulun. Oh boleh ya ustad. Akhirnya curhat si open BO ini tadi. Ngerti lah nantuha open BO. Ang kada mengerti lahong. Dinto. Ala kada mengerti open BO ya lahong. Akhirnya si bibini na jadi pelacur ini tadi curhat, habis-habisan curhat. Ulun ini sebenarnya terpaksa begawina kayak ini karena ulun harus menghidupi anak ulun, menyekolahkan anak ulun. Apa boleh buat pekerjaan satu pun ulun kada bisa, bisi modal ulun kada ada, bisi laki membuang lawan seorang kada ada tanggung jawab lagi, lawan anak-anaknya kada diongkosi lagi. Mau kada mau aku harus banting tulang. Curhat terus mengeluarkan unek-unek yang selama ini ada di hati. Oh, ditanggapi oleh si ustadz, ternyata bibini ini dasarnya baik, sebenarnya orangnya baik, tapi keadaan yang memaksa. Akhirnya ini open BO tadi. Nah, mbah curhat-curhat tenang. Jadi jar ustadz, ulun boleh memberikan solusi atau jalan keluar. Itulah yang ulun tunggu-tunggu ustadz. Ulun ingin mendapat pencerahan dari pian. Jadi jar ustadz tadi, kalau pian mau berusaha yang halal, aku siap memodali. Aku siap memodali. Kebetulan ustadznya banyak duit, rekening sidin masih banyak. Jadi boleh aku minta rekening? Jar ustadz, ini ustadz menghutangi apa memberi? Jadi jar ustadz, karena mendengar curhatan dan kejujuran pian itu tadi, ulun memberi haja. Dibarilah oleh ustadz ini duit sekitar 5 jutaan lebih. Banyak pada open BO bayarannya nih. Banyak pada nang melayani. Mun melayani orderan lalakian tadi paling gancang sako 1 juta 2 juta nya munjuki. Ini 5 jutaan lebih ustadz munjuki tanpa disentuh sedikit pun. Nah, ustadz bujuran kayak ini, bujur. Silahkan pian modalkan itu. Pian niat cari usaha yang halal, stop pekerjaan open BO ini. Mulai hari itu bibini tadi minta kontak WA ustadz. Akhirnya ini rancak mau WA ustadz, mau WA si tuan guru ini tadi, curhat sesambilan. Lama kelamaan namanya rancak curhat, diperhatikan, akhirnya timbul benih-benih cinta di antara mereka. Akhirnya ya namanya manusiawi lah, manusiawi. Nah kayak itu bibinian itu kalau diperhatikan itu hatinya mudah luluh. Dan inya memang curhatnya ke ustadz aja, ke lain inya kada purun berkisah, karena yang tahu keadaan si bibin ini ya ustadz itu tadi. Nah akhirnya dengan terus terang bibini itu mengatakan, ustadz jujur
mulai dari awal tatamu pian jerbiniannya neh ulun sudah merasakan kenyamanan luar biasa. Imbah itu pian modali ulun berusaha nang halal. Alhamdulillah usaha sudah berjalan dengan baik. Jalanakannya bejualan sedikit-sedikit tuh buhujung aja ampe hanya open BO. Salamat sudah neh. Dan ulun punya satu hajat Ustaz. Hajat ini mungkin ulun malu mengatakannya. Tapi harus ulun katakan daripada hati ulun nih hibak lawan perasaan. Aja Ustaz tadi bepadah apa ajar hajat pian. Ulun bolehkah jadi bagian daripada hidup pian? Ustaz nih paham dah. Tapi masih memperjelas. Maksudnya bagian daripada hidup tuh apa gerang? Saat ini pian sudah bagian daripada hidup ulun, jar Ustaz tadi. Ada Ustaz, ulun hendak lebih daripada itu. Apa maksud? Ulun siap jadi pendamping hidup pian. Maksudnya pendamping apa? Asisten rumah tangga, pembantu. Lebih daripada itu Ustaz. Maukah pian menerima ulun yang kotor ini? Maukah pian menerima ulun yang dengan masa lalu ulun seperti itu? Untuk pian jadikan istri pian. Entah jadi istri pian yang keberapa terserah. Jadi jar Ustaz tadi insya Allah jawabannya esok setelah ulun istikharah. Akhirnya Ustaz itu malam itu beliau istikharah dan beliau dapat jawaban dari Allah, ambil hak jadi binimu. Nah akhirnya ia nikah dengan wali hakim karena bibinian itu tadi kadada bisi wali lagi nikah. Nah, sampai kemudian bibini itu akhirnya menjadi bininya Ustaz karena berkat bertaubat. Bersih sudah kan lahong bahari diambil tuan guru bini. Jadi mun melihat tuan guru bebini nang nakal-nakal jangan disalahkan. Guru cuma ambil jablay jadi bini. Kenapa? Jangan disalahkan. Siapa tahu hidayahnya jablay itu di tangan tuan guru. Aku naik aku betubat jablay asal belakiwan pian. Napa lalai? Ambil biliran naik. Ya lo. Nah, dinto. Di mana-mana guru pian dapat kisah nak kakak itu tadi jar. Ustadznya orang mana? Garang guru dusah tahu gin pian. Dusah tahu gin. Menjelas itu ada kejadiannya. Allahu Akbar. Mana kisahnya tadi ya? Nah, layau kisah jablay tadi. Entah kisah jablay Bapak Bo. Siapakah tapalaki orang bibinian napina macal nakal, jangan disalahkan. Aja bibini itu nakal, hakonnya pang pian nang pak ibadat nih ambil nginto. Oh jangan meitihi nakalnya. Siapa tahu inya nakal tuh ampih gara-gara tapalaki lan sidin ini. Itu nang kita lihat imbah inya tapalaki itu nah apa kejadiannya kayak itu. Apalagi nang kayak tuan guru misalnya mengambil bibinian tuh nakal, kira-kira guru tuh sudah mau ukur juga bibini ini kawakan disetel oleh sidin kayak itu. Orang tuan guru tuh pintar aja diitihi sidin. Oh bibini ini kawah aja disetel. Oh ambil aja jadi bini. Asalnya kada bisa bakar udung lagi belum dikawini tuan guru no belahai. Pada kisah tuh pang rambut beurai kustila kalihatan bila berjalan. Tapi imbah kawin lawan tuan guru liput karudung pakaian muslimah benar, bahkan bercadar mau aja berkat apalagi wan tuan guru itu nanti itihi. Jangan meitihi nakalnya pian mon meitihi masa lalu orang saurang diukur bahari kayak apa juga. Jangan mau ukur orang aja gawian bahajeng itu kada baik saurang bahari kayak apa juga. Wah ini bener pina ahli ibadat bahari pang kabau juga kelakuan apa. Jangan mau ukur masa lalu orang, pandanglah seseorang itu di masa ia sekarang ini, bukan masa lalunya. Masa lalu boleh jadi penjahat, sekarang ia sudah jadi orang baik. Yang jahatnya jangan disambat lagi, nang baiknya nanti itihe. Ada kita nih ketujuh mau ungkai wadi buruk mandeti wadak nanti ungkai habis wadi mawadi nang buruk keluaran
tuh aja bahari maleng, tuh bahari jablek, bahari wah ini bang ampih dah, jangan lagi disambet. Tujuh bener nyambeti orang. Aku tahu aja guru Yanur tuh jar, bahari banyak bisi mantan jar. Itu jangan disambat lagi, itu bahari, bahari. Orang wah ini nang diitih itu. Apa gerang bisi mantan, bisi mantan. Orang bisi mantan tuh berarti harat, berarti payo ngaratnya. Dada atau dada kisahnya kayak itu dada. Daripada aja gitu. Allahu Akbar. Terus sedikit gini. Hanya harus tumat leh. Berapa menit dah? Adalah melihat detiknya berapa menit. Mananya tadi yuk. Dan asal maksiat itu 3 perkara. Asalnya maksiat nih, dasarnya orang bermaksiat itu 3 perkara. 1, sombong. Orang menggawi maksiat, asal pondasi maksiat itu sombong. Dalam hatinya ada sombong. Sombong lawan siapa? Nyatanya ini sombong lawan Allah. Sombong lawan Allah. Aku kada takutan jua neraka tuh. Sombong berarti ini. Neraka atau kada kelihatan jua, kada takutan aku. Ujar orang neraka atau apinya liwar, panasnya ganalnya, nggak ada melihat juga. Apa pang behimat takutan, sombong. Gara-gara itu bisa akhirnya menentang Allah karena kesombongannya. Ya orang sombong ini akhirnya membutakan mata hatinya, menuliakan talinganya, kan kayak itu. Apa Jarumai Irama tak? Jarumai Irama benyanyiin apa tak? Yang buta, Jarumai Irama. Yang buta mata hatinya, yang tuli Jarumai Irama. Yang tuli kesombongannya, sehingga tidak apa tak? Sehingga nah ingat lagi dah. Ingat lagi dah. Nah, nang buta nih mata hatinya buta, talinganya menuli. Terus orang sombong tuh. Akhirnya diberi peringatan kada mau masih. Bahkan orang sombong itu bila dipadahi lihat aja. Jawab tak? Ayo pang sembahyang, ayo pang puasa. Ikam siapa? Jangan memadahi aku, mati kada sekubur juga kita. Itu tuh gara-garanya sombong dalam hatinya. Akhirnya wani menentang macam-macam, dipadahi kada mempan. Ikam salah, ikam menggawing ini luput, berdosa. Sarah aku aja. Aku ikam. Bagerang aja berurusi orang aja. Itu tuh gara-gara itu akhirnya inya menggawi maksiat. Yang kedua rakus. Gara-gara rakus orang mudah melakukan maksiat. Apalagi yang berkaitan dengan urusan duniawi. Rakus nih luar biasa pian. Rakus kahandakan jadi orang sugih, tapi gawiannya kada kawa menyamai gawian orang sugih, akhirnya menghalalkan segala macam cara. Nah jangan rencak ulun ngisahkan terjita babi ngepet dikaji, begaduh tuyul, ada nang kawin wan nyibulorong. Hakon aja tulak ke gunung-gunung situ, tulak ke gunung betapa mana aja nyambini kita nih supaya laka sugih. Tulakan kita tulak. Tuh jurang posnya di situ 3. Ada pos babi ngepet, ada pos ngipri nyiblorong, ada pos tuyul. Mana pian hendak? Babi ngepet kah aja nyalake mana nyambini. Marah aku jadi babi, kau nunggu lilin. Kada aja nyambini. Aku mata pangantukan. Usiah pian lagi mengipet. Orang hendak mupuh pian lilin beguyang. Aku kersuat niup mati ya mabahmu. Dusah ngaleh babi ngipet tak. Cari nalain aja. Ada nah kawin wanyi blorong. Pak, aku mah nimburuan aja nyambini. Wani ikam kawin wanyi blorong. Aku udah terima
nyaman-nyaman ikam ha. Mbah menutoy aku nutoy nyi belurong pulang. Nyaman ikam aja. Kada nyembine aku udah hendak nerima. Nah apalagi nya laki sebuting dia pilihannya tuyul aja lagi nah. Tuyul lah udah nyembine. Datangi lawan dukunnya tuyul. Tuyul nih jadukunnya ada dua. Ada tuyul halus, ada tuyul ganal. Pian hendak maharagu mana? Amun tuyul halus wajib disusui. Bini kamu namanya nyusuinya. Bah nyembine bohojong sambatannya sugih awak kurus karimpeng katiadaan diisap tuyul awak darahnya udah mau lama jadinya kadang-kadang nyembine tuyul gandal aja sekolah tanyaman ujar dukun tuyul gandal memang kada disusui tapi ada waktunya inya guring lawan pian berhubungan badan lawan pian hakon lah pian aku aja nyembine hakon naik aku naik aja nyembine jadi mbah nu tuyul abahnya mbah nu tuyul na asli kada apa-apa lo kok abahnya leh jar ngarannya laki takutan wan bini tadinya laki hendak kawinin nyebelorong nyembini amok sekali bini dikawini tuyul pasainya laki narima ada pilihan lain lagi akhirnya bagaduh tuyul ganal bila sampai waktunya nang malam berapa kliwon kana datang si tuyul ganal tadi minta jatah wajib keluarnya laki tuyul tadi menutoy nyembini han aya hakon aja sugih tuyul tadi bang mencariakan duitnya tuyul tuh mencariakan duitnya cuma kekurangannya tuyul tuh pian inya amunnya diantar ke tengah jalan wajib ditunggui bila kada ditungguinya bisa layau nya kada ingat rumah patuanan di mana itu kekurangannya tuyul di pian antar aja ke simpang 4 misalnya tunggui nah sinilah kita bertemuan di warung sini tunggui bila pian tinggalkan bulik habis layau siah tak ke rumah Haji Hanapi ya babian mine mencari tuyul ada kaji melihat tuyul kata Wan Pak Haji pada begaduh tuyul itu kekurangan tuyul tuh kayak itu pian bungulnya kada ingat di jalan nah itu tuyul tuh kekurangannya lain kayak nyebelorong tadi nyebelorong tahu di mana rumah anak buahnya nak terabangnya langsung nya ada tandanya di halaman suruhnya nanam pohon apakah di halaman kayak itu nyebelorong mun tuyul tuh kada ingat di jalannya itu sugih memang tapi kada nyaman rasa pian di mana garang guru pian tahu kisah nang kayak itu nah ulun mengaji juga kisah nang kayak itu tahu lah jangan pian kira ulun artinya mengaji kitab meitihina itu aja ilmu nang kayak itu gin ulun telaah juga di mana guru pian betakon dari narasumber yang terpercaya siapa narasumbernya guru orang nang jadi supir taksi nang biasa maatar orang naik ke situ itu ulun takone pian hendak ke guru jago maatar ke atas bungol jago aku hendak diatarnya ke atas bapak mudi-mudi lah lakas saya sugih tapi iman tergadai kayak apa pian taruhannya tuh keimanan saat kita bersekutu dengan mereka berarti kita masuk golongan mereka mati kita belum sempat membuang itu tadi nyata dah mati kada beriman sugih di dunia nyaman tapi mati sakit kayaknya nah itu tuh gara-gara apa yo bisa tak kaji nang kayak itu rakus kahahandakan jadi orang sugih kahahandakan jadi orang dimuliakan orang di kampung jadi mun sugih ini nyaman orang menghormati seorang kahahandakan kayak itu tuh rakus ngarannya ini asal kemaksiatan nah sebenarnya hidup ini mudah aja hidup itu simpel mudah dan murah nang maulah mahal gaya hidup itu nang maulah mahal coba pian lihati fungsi jangan gengsi fungsinya nang dilihati orang kawan nukar sabida motor PCX ABS harganya para 40 juta seorang kada kawan nukar tapi ada aja bisi Alfa tahun berapa itu Alfa tak berapa 70 80 tahun 80-an
Orang menukar PCX nah hanyar 2021 atau 2023 misalnya, seorang bisi Alfa tahun 80 sama aja pada sepeda motor. Coba pian lihat fungsinya, orang ba PCX sampai haja ke pengajian sini, seorang ba Alfa sampai juga walaupun tadudi tapi sampai. Coba lihat fungsinya. Ini kada pang gengsi aku aja pakai Alfa nih beri supan ha, ketinggalan zaman. Orang wah ini PCX Inmark itu betul orang Inmark tuh nasi lamak. Orang aja sepeda motor hanya seorang sepeda motor buruk nang kayak ini beri supan dalasan berhutang nang penting mau empati gaya hidup. Nah ini nang maulah mahal, ini nang luputnya nih kayak bibinian misalnya, melihat muha orang glow up bening, muha orang glow, muha orang perawatan sekali perawatan minimal 2 juta 3 juta, muha orang ini ditanami sirum nang mahal batu di laser pulang lakas saya glow muha orang. Seorang hendak mengglow juga duitnya dada kayak apa hendak mengglow akhirnya amuk lawan laki mamai lawan laki tuh lihatin muha orang glow up muha seorang nang kayak ini ungap muha seorang orang glow up muha orang kayak apa mamai wan laki. Itu gaya hidup. Coba pian perawatan seadanya, perawatan oh duit lakiku seini mampu aku nang kayak ini sudah seadanya barang. Orang kawa menukar pupur na harga 1,5 jutaan, pian kawa nukar na harga 50 lawan 100 cukup sama aja pada pupur. Nah lihat di fungsinya. Bakar udung sama aja kalau fungsinya nutup aurat. Bakar udung, orang bakar udung harga 1.300.000, seorang bakar udung harga 65 sama aja. Jangan gaya hidup aja nanti dipentingkan. Jangan kada main lah lo bakar udung harga 65. Kakawanan dia sinan tuh berataan tangah 2 juta harga karudung salambar beri supan awak na 65. Kenapa gerang supan? Itu rajaki nan diunjuki Tuhan lawan pian. Syukuri. Amun maitihi gaya hidup seumuran pian hidup kada nyaman. Gaya hidup bang. Ya dalasan berhutang tadi hakod aja mau kapalane nah hibak pikiran kena tanggal 5 datang orang tabat tagihan. Kena tanggal 5 walas datang pulang. Sabulan tuh 4 kali orang batagihan ke rumah. Kada besamot lah kepala. Gawian kada tapi ada hutang betuyok. Apa ada? Kena ujung-ujungnya bila kada kawa bayar lare. Meninggalkan hutang. Jangan nang kayak itu. Mun kawa hidup jangan berhutang. Jangan sampai berhutang. Bo, nangar lah talinga bo. Jangan berhutang. Nah rancak berhutang di binian bang, ambil baju, ambil karudung, ambil macam-macam laki bayari. Dasar ke itu juga pang guru aja tugas abahnya. Mahendak bini bungas pasai. Pakai apa kah? Jarulun maksudnya supaya pikiran tuh tenang. Jangan maasiakan gaya hidup. Belajarlah terima hidup nih apa adanya. Tuhan memberi pian nang kayak ini syukuri jalani itu barakat syukur tuh kena ditambahi sidin. Belajar mensyukuri nang banyak nang sedikit hanyar kena benaik mensyukuri nang banyak. Belajar kayak itu nah jangan hidup tuh rakus saja ditampayakan. Jangan telah. Kemudian yang ketiga dengki. Asal kemaksiatan itu dengki. Gara-gara dengki orang bisa membunuh. Yalah, gara-gara dengki orang bisa menyantet, mau pahkan disantet orang, disantet. Gara-gara dengki orang bisa menebar fitnah. Gara-gara dengki orang mawawak ke hulu ke hilir menyembati. Nih asal kemaksiatan dengki ini. Dengki ini kada terima melihat orang lain dapat nikmat. Kehendak inya tuh inya jadi nyaman sorangan, orang lain kada peduli. Bila melihat orang lain dapat nikmat, iya dah. Likulli dzi ni'matin mahsud. Setiap nang dapat nikmat pasti ada nang kada ketuju. Pian tuh apa aja nikmat na ada di awak pian pasti ada nang kada ketuju lan pian. Pian jadi orang sugih di kampung, ada nang kada ketujuan pian. Aku muar jalan sugih itu. Mentang-mentang sugih jar.
Tamantang baduit, ini apa-apa kan disambat. Sarek lantaran melihat orang sugih, melihat anak orang nak jadi binian. Tak dahulu orang payo bedetang anak sidin kada payo gerun-gerunom pada aja mau ditanding muha bungas muha anakku pada anaknya ujer nyatai madah kan anak seorang bungas kada jurang biar anak pian bungas kami hendakkan anak orang sebuah kayak apa kada kawai hati kami ini berat ke situ kada hendakkan anak pian sarek nah ada jenusia anak kakak itu baya sudah orang batunangan diudaknya diupahkannya napa-napa kah disimbur banyu pambanci lah apa-apa akhirnya orang bepagatan kada jadi benikahan tetawa ija himong itu orang dengki itu kayak itu sama bibinian tuh bila dua pilihan milih siapa Maisarah kah Maimunah kah nang dipilih tuh bila seekong hati rigat hati dangki bisa dimainakannya sama bini anom mon bini tuha bisa berdengkian juga bini tuha sare kon bini anom upahkannya supaya si otoh longor itu kada mau cagat aku muar aja nyawan bini anom nih datang ambil hakku ujar jangan Tuhan upahkannya pas otoh longor nih kada mau bangun tohok menyalingar ya kada mau hidup tohok menghidupi kada mau bangun-bangun mauntal ubat kuat iya kada mau juga ubat kuat nang paling larang nang paling harat harganya iya tetap lintok upahakan nyam bini bisa lah itu terjadi bisa karena bini tuha dangki wan bini anom nang anom pang mau lah dangki wan nang tuha mau juga karena misalnya laki ini dilihat lebih condong kepada nang tuha muarna anom nih bisa juga bila mau datang warna anom caget tapi bila datang lawan nang tuha kada mau caget ya dimainakannya juga ini kuncinya lalakian tuh itu bang bila si otoh longor nih caget baharga mas bila lalakian nih nang satabul gini kada mau caget apa rai dah takon binian ada lakian bungas binian tapi ngintunya lentok hakon lapian belakiwaninya hakon lah pak oh aduh tegasnya jawab kado bujur juga aja binian apa aja binian muha bunga seneng itu lintok pak kada kau menyamani juga jarnya amun japan duitan bang bo orangnya sugih banget boy tapi nang intunya lentok hakon lebihan belaki waninya elah lamah jawaban do pasti mengarang jawabannya amalnya lakiannya penduitan guru wae tarima dulu imbah itu suruh bawa obat mau wae caget deh mengarang aja jawaban sudah tak dengar berduit je lalu wae mencarikan alternatifnya wayah ini dukun kada main lagi lah mun bahari cinta ditolak dukun bertindak itu bahari wayah ini kayaknya dukun kada mempan lagi pian bila cinta ditolak mainkan apa resepnya BRI BCA Bank Danamon itu resepnya banyak nang kayak itu luluh nang kayak itu tapi kada barataan lah kada barataan tak maaf lah kada barataan kada bah guru ni jaman nyambati binian mata duitan kada nang ulun sambat tuh seikit ja seikit na mata duitan nang banyak nih banyak baik juga mas apalagi nang di masjid nih baik barataan Masya Allah baik insya Allah wanita-wanita solehah semuanya calon penghuni surga insya Allah asal pasian lawan laki wani bener kayak apa nama surga lawan laki wani bener jangan naik ke rumah aja mungkin ada duit 500 hari ini umak jenya laki kaman aku kukut mencari 500 dasar kehujungannya 200 sennya kemana kepala beda jadi bini nah, coba jadi bini itu memahami keadaan laki sayangam laki itu nah bo ulun nak batakon bo kenapa yo bo banyak orang salingkoh wayah ini nah
Kira-kira faktor perselingkuhan tuh penyebabnya apa gerang? Orang ini sudah babini, lalu manui binian lain pulang. Apa gerang faktornya tuh? Paling utama penyebab perselingkuhan. Apakah karena nafsu? Jawabannya karena nafsu tuh mungkin sedikit. Amun lalakian itu hendak main bibinian karena nafsu, bapak juga inya berhubungan spesial. Jangan nukar bekiluan pinggir timbong. Banyaknya barang-barang nang open BO tadi dah. Banyaknya nukar bekiluan itu mun karena nafsu. Berarti karena nafsu ini persentasenya cuma sedikit. Kenapa kebanyakan orang selingkuh? Jawabannya itu jawabannya karena si lelaki tadi tidak mendapat kenyamanan di dalam rumah. Itu perlu pian pelajari bujur-bujur. Di mana garang guru pian meneliti ini? Di TikTok. Ada pembahasannya di TikTok. Ada orang membahas, menurut ulun masuk akal. Karena si lelaki ini selama ia berumah tangga, ia tidak pernah mendapatkan kenyamanan. Kenyamanan itu bisa ditimbulkan dari sifat bini nang memahami lawan laki. Bini ini nabila melihat laki uyuh, inya kada artinya kada menambah lapah, malah maulah lapah laki itu hilang. Kayak itu bini nang paham. Laki ini bulik begawi, jangan banyak takon. Assalamualaikum, ya laki masuk rumah. Muhantu masam masuk ke rumah. Jangan dirawa, jangan ditakoni. Kenapa gerang muha masam? Itu mulah laki mau. Pian jadi bini harus tahu resep bagaimana caranya menghimungi laki supaya laki pian tuh betah diam di rumah. Maksudnya betah nih nyaman, lain betah diam di rumah belingkur di rumah bercari kada lagi. Itu ngol pelanggarannya. Ini laki ini datang uyuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berenai jepian dulu, ambilakan tas sidin, jaka sidin betas tolah. Ambilakan apa na alat sidin begawi, ambilakan sini yang ulun bawakan. Kayak itu jadi bini. Siap, sudah laki datang tuh di meja. Laki ke tujuan minum kopi, siap dah kopi. Laki ini biasanya kopinya 2, kopi manis, kopi pahit. Nah kayak udah tujuh. Olah kan 2. Nah kopi ini sudah hangat sudah. Laki ini ke-7 hangat, kadang ke-7 panas. Diulah kan siap di meja tuh dah. Laki ke-7 bila datang tuh sambil nonton TV, makan pisang goreng, siap dah pisang goreng. Bandak di meja. Laki itu imbah datang tak melihat kopi manis, kopi pahit ada, pisang goreng ada, duduk laki bismillah. Aja laki. Maya, guliat kayak awak. Lapahnya jar. Kayak ini yang orang begawi zaman cari duit dasar lapah yang inggih yang kada apa-apa pian lapah ada julun mengawani pian. Kayak itu jadi bini. Nah diparake laki izin yang lah memijati pian, ulun melihat pian lapah benar, inggih pijati aja laki. Dipijati sambil makan pisang goreng. Penyamannya laki itu merasa diperhatikan, laki itu merasa diberikan kenyamanan. Sudah hanya merasa diberikan kenyamanan kayak itu, imbah itu pulang pian hendak mandi kayak tuh anduk sudah siap, sabun segelaan di kamar mandi sudah siap, air hangatnya sudah siap juga. Ayo majinya laki rajinnya Pak Ikam menjarangkan. Ada apa-apa, amun orang di hotel kan tinggal setel langsung hangat nih kada beristilah menjarang supaya laki kada kedinginan mandi. Barasih awak laki itu merasa, nya dalam hati itu merasa kayak inilah aku diperhatikan biniku, sayang nyalon sorang. Masuk pulang ke kalambu, bini ini kada bisa lawar kayak itu. No baju transparan, baju na haram ngento tali sabilah basalawar kada berabah sambil manatai laki dihiga, hilang lapah laki, mulai dato tangan di bahar kemana-mana kah. Bini sudah siap segala-galanya, awak sudah baharum, segala macam sudah harum, itu ini luar dalam harum, himong laki di ranjang. Ini kayak apa laki hendak nyaman, ya Allah bulik begawi laki udah disamprot macam-macam. Nah bakal cak pinggang di muara lawang. Apa hari ini baulihan kada kah? Amun kikiran kada baulihan, esok susun rencana bahasa bungol aja laki, aku lapah nang dia kayak ini akan pulang. Aku jinya laki haus nah, cari seorang situ.
nyaman lah laki di rumah kayak itu. Cari seorang masuk ke kalambu awak bebau, bini nih awak bebau, maharumi awak kada bisa, kayak apa laki hendak betah. Sedangkan wanita di luar sana inya menjaga penampilannya, pas laki pian tak cium wanan di luar kada hendak lagi mengoleh nang di dalam. Akhirnya laki layau mencari perhatian bibinian lain. Oleh karena faktor apa? Saurang bibinian naik kada bisa bawa diri. Dengar lah talinga. Hei. Dengar kada kata talinga nih. Kan kayak itu bibinian naik. Lalu laki itu betah di rumah dinto. Sudah jua guru aja aku kayak itu. Sudah juga diperhatikan, sudah disayangi, sudah dimanjai, sudah guring kada bisa bersalawar, saban malam ditawari, tatap juga laki selingkuh, berarti baong lakinya. Dasar baong ya pak, ngarannya baong ada kawai. Nah maksud pandiran ulun ini tadi ini, bibinian ini harus ekstra memperhatikan laki, itu maksud ulun, supaya laki ini bujur-bujur kawa jadi imam pian di dalam rumah dinto bibinian. Nah layau mandiran panjang bener, saya kira gini bisakan sampai ke titik. Adapun sombong itu terbitnya dari iblis ketika disuruh sujud dengan Nabi Adam, tetapi ia sombong maka jadilah ia terkutuk. Iblis waktu disuruh sujud, masuk sujud di sini memberi penghormatan lah. Iblis disuruh memberi penghormatan lawan Nabi Adam, tapi kada mau karena merasa dirinya hebat, akhirnya inya jadi orang terkutuk. Ini orang yang pertama kali menggawi sombong, iblis. Jadi bila ada orang sombong itu berarti menuruti kelakuan iblis. Adapun rakus itu terbitnya dari Nabi Adam ketika mengambil dari buah supaya kekal di sorga, akan tetapi dikeluarkan. Nabi Adam pas memakan buah yang biasa kita nyambat buah khuldi, ya buah kekekalan, supaya kekal di dalam sorga, akhirnya buah yang dilarang oleh Allah itu gara-gara dimakan dikeluarkan Nabi Adam daripada sorga. Tapi kita itihi hikmahnya Nabi Adam keluar daripada sorga, alhamdulillah barakat Nabi Adam keluar daripada surga, ada kecungkungan kita berataan. Coba jangan Nabi Adam diam di surga, ada lagi kira besarang nek. Ada keluar, adalah keluar. Jangan Nabi Adam kada keluar ke dunia nih. Untung Nabi Adam hakon keluar sidin. Karena kita lihat pulang toh. Maka dipisah pulang oleh Allah Ta'ala, jauh berpisahnya Nabi Adam lawan Hawa. Jaka turun tuh berdua bersamaan nyaman. Ini kada diturunkan ke dunia dipisah. Siti Hawa di Jeddah turunnya. Nabi Adam kalau kada salah di India turunnya tuh. Nabi Adam mencari Hawa, Hawa mencari Adam. Lawas kada ada tetamu. Akhirnya terjadilah pertemuan di Jabal Rahmah, di Padang Arafah, di Bukit Kasih Sayang. Nah di situ tempat orang wukuf di Padang Arafah tanggal 9 Dzulhijjah. Ini jamaah haji kita sudah tulakan, mudahan kita nang belum kamakah lakas kamakah. Adapun dengki itu terbitnya dari Qabil, lalu ia membunuh saudaranya ngarannya Habil, maka dimasukkanlah ke dalam neraka. Nah penyakit dengki ini yang pertama berisi Qabil dengki lawan dang sanaknya nembangaran Habil. Gara-gara dengki berabut pasangan Qabil kurang bungas, pasangan Habil bungas benar, tetap mengaras, akhirnya terjadi pembunuhan pertama ada di muka bumi terjadi oleh si Qabil ini membunuh adingnya. Nah, maka ada yang mengatakan siapapun yang membunuh di kemudian hari itu berarti darahnya bersambung dengan Qabil. Kita ini anak cucu Nabi Adam berataan, tapi turunan anak cucu Nabi Adam namana kita kada tahu. Bila orang ditakdirkan membunuh berarti itu keturunan Qabil. Nah jadi pembunuh tuh. Nauzubillahi min dzalik. Amunnya nang dibunuh mungkin keturunan Habil, matinya dibunuh. Amunnya turunan para nabi-nabi rata-rata dari Nabi Syith.
Nabi Syis itu ke bawahnya nabi-nabi berataan, orang-orang saleh banyak nurunakan ke bawahnya. Bila Qabil produksi pembunuh, Habil nang dibunuh. Nah kita nih turunan siapa? Udah tahu kita nih. Pokoknya berataan anak cucu Adam kita nih. Anak cucu Adam berataan. Apalagi ulun dasar bujur anak Adam. Mintuha Adam ngaran. Kadang agak gampang kan. Kada anak Adam incaan lagi sebujuran. Bujuran anak Adam. Mintuha ngaran Adam. Ya Allah. Nah ini jadi dalam pembukaan ini beliau membahas aslut ta'ati wal maksiyati, asal ketaatan dan asal kemaksiatan, dasarnya nang paling mendasari ketaatan dan kemaksiatan. Jadi pada intinya taat itu datangnya karena takut, karena mengharap, dan karena cinta. Sedangkan maksiat itu nang paling dasar benar sombong, rakus, dangki. Ini nang maulah kemaksiatan itu bermunculan. Nah karena selanjutnya kita sambung pada kajian bulan yang akan datang, judulnya pembagian dosa. Nah karena itu akan dibahas bulan yang akan datang insyaallah. Bagi yang ingin memiliki kitabnya, bulan akan datang kita bawakan kitabnya. Nah bagi yang ingin memiliki kitabnya, bulan yang akan datang kita bawakan. Jadi tinggal pian menabus atau membayar lawan kami karena dibawakan ke sini. Ada tanggalnya, sudah adakah tanggal berapa bulan kena, adakah tanggalnya? Ada ini limbah nih langsung doa biasa aja karena bulan akan datangnya ada tanggalnya kah? Ada tanggalnya nggak ada? Nah untuk pengajian bulan akan datang jamaah sekalian, ini tetap bemaulitan atau kayak Pak? Hah? Bisto? Hah? Amunnya ini kakanakan ini selalu standby lah di sini nih, selalu standby. Oh berarti kalaunya standby amaliyah kita cukup pembacaan maulid azab aja, maulidnya supaya singkat, habis itu betahlil, sama hadiahi nang mati-mati. Bagi nang hendak merequest dihadiahi ngarannya silahkan masukkan ke panitia. Nah tapi paham-paham lah, bila merequest ngaran to monjo amplop isi dalamnya. Bujur gasan panitia merehab masjid itu nah gasan ini masjid ini pacang direhab, pacang diperbaiki, masjid ini banyak kekurangan. Jadi duit nang misalnya pian memberi hadiah untuk tahlil itu digunakan untuk ke panitia, menggunakannya untuk masjid. Jadi kita bertahlil saban bulan di sini, tahlil ngarannya siapa-siapa nah hendak dihadiahi kita bacakan kena di sini. Jadi pembacaan maulid dulu di sebelum mulai acara kita baca maulid, tahlil, hanya membaca kitab. Cukup kayak itu aja amaliyahnya saben bulan. Nah, sudah adakah tanggalnya? Dapat? Tidak. Oh, masih belum. Jadi yang ingin kitab ini kena bulan kena dibawakan oleh kami, pihak kami membawakan kitabnya. Habis itu kena amaliyahnya baca maulid azab, kemudian batahlil. Nah, kayak itu.